Continuando con lo que son los pasos semiológicos, ahora vamos a ver lo que es la auscultación abdominal. Bueno, primeramente tenemos que verificar que nuestro material esté en buenas condiciones y no tenga fallas. En este caso, verificar que todo esté en buen funcionamiento, que la campana o el diafragma estén bien permeabilizados para la buena auscultación y que no tenga alguna, algún error en nuestro material. Y bueno, vamos a proseguir con lo que es calentar el estetoscopio siempre eh, de la manera siguiente. Vamos a calentar el estetoscopio, el diafragma del estetoscopio, para después poder escuchar los ruidos hidroaéreos en el abdomen. Bueno, como ya había dicho, para empezar a auscultar el abdomen, lo primero que tenemos que hacer es pues calentar el diafragma del estetoscopio. Seguido esto, vamos a proceder a la primera maniobra para la auscultación abdominal, que esta va a consistir en colocar el diafragma en el mesogastrio. Vamos a colocar el diafragma del estetoscopio a nivel del mesogastrio, y esto es porque los ruidos hidroaéreos mayormente van a intensificarse por las vibraciones que va a tener el diafragma del estetoscopio. Esto lo estamos haciendo en busca de ruidos hidroaéreos, que son de 5 a 30. Y bueno, esto es importante saber que solo se lo va a utilizar en pacientes que tengan un buen tránsito intestinal y en pacientes que tengan alguna patología con el ilion, no se lo debería de hacer. Entonces, una vez que ya llegamos auscultado la región mesogástrica, pues vamos a pasar a la siguiente maniobra. Continuando con la segunda maniobra de auscultación, sería la auscultación por cuadrantes, por los cuales está dividido el abdomen. Vamos a comenzar por el cuadrante superior derecho. Tenemos que auscultar durante 1 minuto en busca de ruidos hidroaéreos. Y esto lo vamos a hacer en sentido de las manecillas del reloj. Una vez que ya hayamos auscultado 1 minuto, vamos a pasar al siguiente cuadrante, que sería el cuadrante superior izquierdo. Una vez que ya haya pasado el minuto para la auscultación del cuadrante, vamos a pasar a lo que es el cuadrante inferior izquierdo. Una vez que ya también hayamos escuchado 1 minuto, vamos a pasar al cuadrante inferior derecho. Cuando ya hayamos pasado el minuto para todos los cuadrantes, vamos a determinar si está bien el paciente o no, sabiendo los parámetros de los ruidos hidroaéreos, que son de 5 a 30. Una vez que ya hemos terminado el minuto, retiramos el diafragma del estetoscopio y vamos a pasar a... La tercera forma de auscultación sería la auscultación en forma de L, que consiste en la auscultación, como ya había dicho, en forma de L, y vamos a comenzar por, por el flanco derecho. Es importante tener el reloj, hay que mantener durante 20 segundos cada punto. Luego pasamos a la siguiente. Luego pasamos al siguiente punto. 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 Y luego pasamos al siguiente punto. Y luego pasamos al siguiente punto. Y luego pasamos al siguiente punto. Pasamos al siguiente punto. Pasamos al siguiente punto. Y pasamos al siguiente punto. Una vez que ya hayamos auscultado durante 20 segundos cada punto, es importante decir que esta manera de auscultación mayormente se utiliza en pacientes de constitución endomórfica o en pacientes que son un poquito más gorditos. Una vez que ya hayamos terminado esto, vamos a pasar a lo siguiente. Bueno, ahora vamos a
a buscar los ruidos vasculares y bueno, el primer paso a seguir es calentar la campana. Una vez que ya hayamos calentado la campana, vamos a comenzar a auscultar desde el epigastrio hacia los flancos, flanco derecho, flanco izquierdo y la fosa ilíaca derecha y la fosa ilíaca izquierda. Esto en busca de ruidos vasculares. Una vez que ya hayamos hecho estos puntos, pues vamos a proceder a retirar. Continuando con los tipos de auscultación, vamos a hacer un tipo de auscultación que es específico para el síndrome pilórico. Como ya habíamos utilizado anteriormente para ruidos vasculares, vamos a permeabilizar el estetoscopio hacia el diafragma, porque en este caso vamos a utilizar el diafragma para la auscultación. Esta maniobra va a consistir en colocar el diafragma a nivel del epigastrio y vamos a colocar nuestra mano izquierda a nivel del hipocondrio izquierdo. Vamos a empezar a mover. Esto es en busca de ruidos que serían de la comida, ¿no? De algún alimento ingerido. Esta maniobra se utiliza en pacientes con síndrome pilórico. Para terminar la auscultación abdominal, vamos a utilizar lo que es la maniobra del rascado, que esto va a consistir en colocar la membrana en el hipocondrio derecho y vamos a empezar a rascar desde la fosa ilíaca derecha. Esta maniobra mayormente se utiliza para buscar algún tipo de patomegalia que pueda existir, ya que a medida que nos vamos aproximando hacia el punto del diafragma, vamos a empezar a escuchar ruidos que nos van a decir la presencia de algún tipo de hepatomegalia que pueda llegar a tener el paciente. Eso sería todo en relación a auscultación abdominal. Gracias.